Aduh, haus banget siang-siang. Beli es kelapa ah. Ah, seger. Loh, kok bisa? Aduh, lapar juga lagi. Beli ciki-cikian ah. Enak. Dek, kok kamu dari tadi bisa jajan pakai mesin ini? Iya Bu, ini namanya mesin ajaib. Saya mau coba juga dong. Silakan Bu. Siang-siang gini enaknya makan seblak nih. Aku beli seblak ah. Loh, kok yang keluar kertas? Apa isinya nih? Subscribe guys.